Һаумыгыз дуслар, әкият китабында Йондыздар әкият һөйләй. Һәм бүгенге әкиятче Лилия Даутова. Сәлам, Лилия. Һаумыгыз. Лилия Даутова Ишембай кызы. Беренче мәртәбә сәхнәгә балалар баксаһында сыга. Ишембайдагы Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге башкорт гимназия интернатында укыганда, музыка укытучысы кызның халәтен күрә һәм йырларга өйрәтә башлай. Йыр бәйгеләрендә, мәктәптә узгарылган төрле сараларда катнаша һәм лаеклы урыннар ала. Артабан педагогия колледжында укыганда да уны вокал буенча укытучы шөгыльләнергә үҙенә ала. Яшьлек шоу, башкорт йыры, юлдаш йыры конкурсларында катнаша. Башлангыч класстар укытучысы булып эшләй. Һин башкарган йырҙарҙы тамашачлар яратып тыңлай. Нишләп сәнгать юлынан китмәнең? Минең өсөн йыр һәм музыка ул хобби. Үҙемдә инде мин балалар укытыуҙа таптым. Шуға күрә уларға күберәк ваҡыт бүләм. Балаларға әкиәт һөйләйме? Әйе, әлбиттә һөйләйем. Әҙәбиәт дәресендә беҙ бик күп әкиәттәр, шиғырҙар һәм хикәйәләр өйрәнәбеҙ. Балаларға нинди әкиәттәр оҡшай? Балаларға, минең уйлауымса, балаларға хайуандар тураһында әкиәттәр оҡшай. Сөнки хайуандар образы аша кеше образы бирелә. Һәм балаларға уны өйрәнеүе ҡыҙығыраҡ. Лилия, һинең үҙеңә әкиәт һөйләй торғайнылар? Эйе, әлбиттә, миңә әсәйем, өләсәйем әкиәт һөйләй торғайны. Һәм әле лә иҫләйем, мин дә үҙемдең ике һеңлемә йоҡлар алдынан әкиәт һөйләй торғайным. Һиңә нинди әкиәт геройы оҡшай? Үҙемә килгәндә инде миңә ҡуян геройы оҡшайҙыр. Сөнки ул нескә күңелле, йомшаҡ ҡына шундай минең кеүек, моғайын. Шулай итеп, дуҫтар, бүгенге әкиәт китабында әкиәтсе Лилия Даутова. Әҙерһеңме? Әҙер. Улайһа башлайыҡ. Рәхмәт. Арзан малға һатып, йәндәрен харам итәләр тәндәрен. Арман ҡуя ҡыҙҙар алдына, офоҡтарға менеп байырға. Күстәре еткәнсе алырға. Ысҡындырма һин алмиҙәүеңдә, уҡа тәңкә һаҡлап торһон иҙәүеңдә. Яман һүҙҙәрҙән, ҡырын һүҙҙәрҙән, бәләкәй ҡыҙ һаҡла йөрәгеңдә. Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар, егеттәр. Сәлам! Минең исемем Лилия. Ә һеҙҙең исемегеҙ нисек? Минең исемем Миндира. Ә һин? Әливина. Ҡалай шәп, ҡыҙҙар, егеттәр. Ә һеҙ әкиәт китаптарын ҡарарға яратаһығыҙмы? Әйе. Миңә әкиәтте һөйләй. Ә мине атайым әкиәтте китаптан уҡый. Ә беҙҙең йәшәгән Чебатарҙар китабы бар. Беҙ уңан әкиәт уҡыйбыҙ. Китаптың уҡып туҡтаған битен юғалтмаҫ өсөн, беҙ ошондай ҡыҫтырғыстар эшләйбеҙ. Матур миңә кәрәк. Мине. Әйҙәгеҙ ошондай ҡыҫтырғыстарҙы үҙебеҙгә лә эшләйек. Әйҙә. Иң тәүҙә мин һеҙгә ошондай төҫлө ҡағыҙҙар таратып бирәм. Нурсултан, был һиңә. Так. Йәшел төҫтәге һиңә булыр. Алһыу Индираға. Һарыһы һиңә. Һәм үҙемә күк төҫлө ҡағыҙ. Бына ҡарағыҙ әле тағы бер тапҡыр. Хәҙер күрһәтәм. Хәҙер ошо килеп сыҡҡан яғығыҙға фломастер алып, үҙегеҙ теләгән һүрәттәрҙе төшөрәһегеҙ.
Эшләп беттегезме? Әйе. Хәзер әйдәгез һәр берегезнең эшен карап үтәйек. Тимур. Так. Монда Тимур диңгез һәм диңгездә йөзгән катерды төшерде. Бик матур килеп сыкты мына һиңә. Индира. Индира кар бөртеген йөрәкте төшерде. Монда безнең кояш, балалар баксаһы шулаймы? Әйе. Бик матур һәм үзенчәлекле кыстыргыз килеп сыкты. Һәм Нурсултан һинеке? Нурсултандың кыстыргысында без яйдек күзәтә алабыз, шулаймы? Монда яшел япрактар, үлән һәм кояш. Мә, бик матур. Мына был Фәрзәнә Гобайдулланың китабы. Монда бик күп шигырьләр һәм әкиятләр тупланган. Бүген мин һезгә Нәҙекәй дигән әкиятте һөйләп ишеттерәсәкмен. Ә мына минең кытыргысым. Карагыз әле. Ул мына ошолай итеп кыстырыла. Фәрзәнә Гобайдуллина Нәҙекәй. Нәҙекәй йоҡонан уянганда күп балалы ҡырмыҫҡа ғаиләһе гөш килә ине. Ололар ҡышҡылыҡҡа өй нығыта, һәр береһе бүрәнә ташый, ә бала-саға тамаҡ ҡайғырта. Нәҙекәй генә биҙәнеп-төҙәнеп көҙгө алдынан китә алмай. Их, тине ул, үҙ-үҙенә һоҡланып туя алмайынса. Ҡайһылай сибәрмен. Оҙон кирпектәрем, ҡаштарыма еткән. Ә билемсе, билем шундай нескә. Күп эйелеп эшләһәм, ана өҙөләм, бына өҙөләм, тип кенә тора. Ҡулдарым һай йомшаҡтар. Нәҙекәй, ҡыҙым, ана туғандарыңа ярҙамлаш, тип өләсәһе уйҙарын бүлдерҙе. Төшкөлөккә селәү тотҡандар, көстәре итеңкерәмәй, һин булмағас. Ярҙам итсәле? Юҡ, булмай, тип ҡаршылашты ейәнсәре. Үҙенең көҙгөләге һынынан күҙен алмай ғына. Мин тик саф һауа һуларға тейеш. Селәүҙән тирес еҫе килә. Ул урамға сығып китте. Нәҙекәй, һин ҡайҙа? Тиештеләр юлда осраған туғандары. Әйҙә, ҡасышлы уйнайбыҙ, ҡыҙыҡ та булыр. Кәрәге бер тин. Нәҙекәй өйҙәренән бөтөнләй китмәксе булды. Үҙенә дуҫ табасаҡ, матур йәшәйәсәк. Нәҙекәй шулай уйлана, үҙәренең иләүенән алыҫайғанын һиҙмәй ҙә ҡалды. Уйҙары киткән һайын урман һирәгәйә барҙы. Үҙ һүҙле ҡырмыҫҡа аҡланға килеп сыҡты. Ул иң матур сәскәләрҙең береһен һайлап алды ла, ултырып бәүелә башланы. Ләззәтләнеп сайҡала торғас, тәрән йоҡоға талды. Выр! Тор йоҡонан, тор! Тигән тауышҡа күҙен асып ебәрһә, бал ҡорто егәрлекәй осло мороно менән сәскәнән бал йыя имеш. Эй, бал ҡорто, нигә мында бимазалайһың? Күрмәйһеңме ни? Мин мында ял итәм, тип асыуланды Нәҙекәй. Бөтә йәнлектәр ҡышҡылыҡҡа әҙерләнә, ә һин бында ятаһың, алйот. Нисек ғүмер итмәксе булаһың? Егерлекәй осоп та китте. Оҙаҡ һөйләшеп торорға уның ваҡыты юҡ ине шул. Үҙең алйот, тип ҡысҡырмаҡсы ине лә Нәҙекәй. Ялҡауы килде. Ҡырмыҫҡа бәүелә тағы йоҡларға талды. Матур төштәр күрҙе. Уны сибәр булғаны өсөн барлык бөжәктәрҙең Шаһинәһе итеп һайлағандар имеш. Ҡарыны асып уянғанда, ҡояш ана юғалам, бына юғалам тип кенә тора ине. Көн күптән кискә һарҡҡан. Һикерәйем тигәйне, энәләренә әллә нисә бәшмәк элгән терпенең танау осона ғына килеп төштө. Кем унда миңә ҡамасаулап йөрөй? Тине егәрле терпе ҡырыҫ ҡына. Бына хәҙер энә менән сәнсәм әле. Сәнсә күрмә инде мине, терпе апай. Мин асыҡтым, өшөнөм. Ҡырмыҫҡа Нәҙекәй мин. Бәй, һин ни эшләп йөрөйһөң? Барлыҡ туғандарың өмә яһап, көн оҙонон тырышып, ҡышҡа әҙерләнә. Ә һин, алйот Нәҙекәй, кәйеф сафа ҡороп, мәш киләһең? Тип асыуланып, ҡыуып ебәргән уны терпе. Инде икенсегә алйот исемен күтәрҙем, тип аптыраған Нәҙекәй. Бөтәһе лә шулай эшлекле микән ни? Әллә минең кеүек матур йәшәргә теләүселәр ҙә бар микән? Бар, аҡыллым, бар, тигән тауышҡа һиҫкәнеп киткән үҙ һүҙле ҡырмыҫҡа. Кем һин? Мин бер кемде лә күрмәйем. Ә бына мин дә һинең кеүек Нәҙекәймен. Күрәһеңме?
сәскәләрем ниндәй матурҙар, хуш етлеләр. Иң сибәрен һайлап ал да, шунда йәшәй бир. Нәҙекәй картуф һабағына оралып үҫкән этесәген күрҙе лә, эшләпәгә оҡшап торған сәскәләрҙең береһенә инеп таң аттырҙы. «Зззз, кит әле ситкәрәк!» тип бер ҙур сөбөн осоп килеп инде иртән. «Ни эшләп бында ятаһың? Ҡамасаулама әле миңә сәскә һеркәһенә ҡунырға». «Ох, нимә эшләтәһең ул һеркәне?» тине Нәҙекәй. «Ал йот һин, Нәҙекәй, шуны белмәгәс. Әгәр ҙә беҙ сәскәнән сәскәгә ҡунмаһаҡ, улар емешләнә алмаҫ ине». «Ҡайғырма», ти этесәге. «Күрәһеңме, мин үҙемә ниндәй иш таптым. Картуфҡа уралып үҫәм. Уның төбөн йомшарталар, һыу һибәләр. Мин шуларҙы һурып ҡына үҫәсәкмен. Һин дә үҙеңә иш тап. Ҡара әле, картуф сәскәһендә ниндәй матур бөжәктәр ултыра. Ҡанаттары буйлы-буйлы». «Һаумы, буйлыҡай!» тип өндәште Нәҙекәй картуф сәскәһен умырып ашаған бөжәккә. «Әйҙә бергә йәшәйек». «Әйҙә, бик шәп фекер», тине буйлыҡай. «Тик минең исемем буйлыҡай түгел, Колорадский. Ошо картуфты ашап бөтәбеҙ ҙә, икенсеһенә күсәбеҙ». Шул саҡ баҡсаға кеше инде лә һары ҡыҙыл бөжәктәрҙе күнәктәргә ҡаға башланы. Тегеләр менән бергә ҡырмыҫҡалы йәһәннәмгә мәтәлләп барып төштө. «Өләсәйем һөйләгән тамуҡ ошолор», тип уйланы Нәҙекәй. Әллә ниндәй әсе еҫкә иҫерә башлағас. Ғүмере бөтмәгән икән. Осло күҙле әҙәм уны бөжәктәр араһынан ипләп кенә алды ла саф һауаға ебәрҙе. «Йәшә, ҡырмыҫҡа, мең йәшә. Һин бит был йүнһеҙҙәр кеүек башҡалар иҫәбенә тормош ҡормайһың. Бына тағы бүтәндәр һуты менән йәшәүсе әремтамаҡ», тип этесәген йолҡоп ситкә бәрҙе. Нәҙекәй ҡайтыу яғына сапты. «Балаҡайым ҡайтты, һеңлебеҙ ҡайтты», тиешеп ҡосаҡланы уны туғандары. Ҡыҙҙар, малайҙар, китап ул белем шишмәһе. Мына һеҙ ҙә мәктәпкә барып уҡырға өйрәнерһегеҙ. Китаптар уҡып күп нимәләр хаҡында белерһегеҙ. Китап менән дуҫ булырға кәрәк, бәләкәс дуҫтарым. Ә хәҙер хушлашайыҡ. Һау булығыҙ!